Ntate Professor Nkosa Mahau. Nna ke rata ho leboha ka tsela e kgethehileng ntate. Ha o entse qeto ya hore o etelle bana ba hao pele maparlamenta le setjhaba sena sa Basotho ho tloha lekgotleng leo. Wa tseba ntate Mahau, your ethics, your principles, your contact, unoko bo wa sebetsa le motho o thweng Maswetsa, unoko wa sebetsa le motho o thweng Science, unoko wa sebetsa le motho yo thweng Kabi. Re o setse morao tjena ntate ka dintlha tseno tse re boneng o na le motho o na le tsona ho tloha ka nako eo. Beng ba ka mosebetsi wa ka keno o mokgutshwanyane e tswele se le o tseba ho tlatla phatlalatsa semmuso ka keno hore re le banna le basadi re tswile lekgotleng la kotata ya Basotho re itse hang salamu ka yen lena ke phatlalatsa ka pele ho lona beng ba ka hore lekgotla le letjha le bitswang ka hore ke Basotho Action Party le tehile. Yes. Kgopolo ko hore ka Labohlano lena le tla lekgotla lena le tla be le ngodisitswe mane law office le bile le ngodisitswe le Independent Electoral Commission. Empa ka lebaka la thahasello e kgolo eo Basotho ba bonahetseng ba na le yona, re se re qalelletse ho romela batshehetsi ba rona ka diqola tse fapaneng tsa Lesotho diforomo tsa ho nka botho hore Basotho ba nang le kgahleho ba qale hore ba ingodise ebe ditho tse ntjha tse thehang lekgotla lena. Mosebetsi ono o se o qalile, mme le ho lona mona ba e ka bang ba ka ba le kgahleho ho na le banna le basadi ba seng ba beuwe hore ba ka tseba hore ba le tlatsetse difomo le itefela fela maluti ya mararo e le hore le nke botho lekgotleng la Basotho maobane khila ba sebetsa ka thata hore re thehe dikomitjana tsa nakwana se tlo tla bopa mehato yohle e yang pele ho tloha hana jwale e le kgaho ya lekgotla lena le letjha. Kgopolong ya ka e ka ba dikomitjana tse 15 kaofela tse tlo tla shebana le mafapha a fapaneng ka hare ho setjhaba ho sebetsana le ona ho hodisa botho ba lekgotla e sita le ho etsa mesebetsi yohle e hlophelang hore jwale ebe ho na le lekgotla le tsebang hore ebe le a sebetsa. Lekgotla le bileng lehlohonolo ruri hore ha le thewa hodima banna le basadi ba seng ba le ka hare ho ntlo ya bakgethwa ba 20. Re na le comrade Motlatsi Maqelepo mokgethwa wa Berea. Re na le comrade Moshweshwefaku mokgethwa wa Mahau. Re na le comrade Ello Kibane mokgethwa wa Peka.
na le comrade Mamuipone Snawani. Yasipoka yeno hobane utakhola sela ha ha bokwana mene le kaneko hore ao ba teng le setjhaba seo se mo khethileng. Kana le comrade Sekhamane mokgetho wa Maputo. Kana le comrade Molefi mokgetho wa dikgwele o ntse a le tseleng. Kana le comrade Motshwane mokgetho wa Mphuso. Kana le comrade Nkasi mokgetho wa Pelatsheng. Kana le Makatjaba mokgetho wa Kurukuru. Like the oldest member of parliament, comrade Koma Mutibangu. Then the comrade Moaki Mokhetwa Maribama. Then comrade Kaya Mokhetwa Kenali comrade Bana Gibao Khatang ho ka re puani ba ne ba bang ka tshwanetse ba tsebisa mo le mong wa le khutlo.